Okay, please welcome Nurse Chen Yimin. Time is yours. 好，各位同学，很高兴有机会来视讯来跟大家分享关于张基在安宁的辅助疗法怎么运用。Selamat pagi kepada para murid-murid semua. Sangat mendapatkan kehormatan pada hari ini bisa membagikan, men-sharing mengenai terapi bantuan untuk yang kami lakukan selama ini di CCH. 我跟大家先介绍一下关于辅助疗法，它有很多的类似的名词跟定义。Pertama-tama saya akan membantu menjelaskan mengenai apakah terapi tambahan atau terapi alternatif itu yang di mana terdapat banyak macam. 那这个是依据美国国家卫生组织里面的辅助医学中心所定义出来的。Alternatif ini sesuai dengan organisasi pengobatan pendukung nasional dan pusat pengobatan alternatif yang berada di Amerika. 那它定义当中，我们在这一张影片档可以看到有 complementary、alternative 跟 integrative health 这三个名词是有一些些的不同。Dari slide PPT di sini kita bisa lihat dari kata complementary, alternatif dan integrative itu ada sedikit perbedaan. 那不论如何，这三个有一个共通的点，就是西方的医学是没有在没有在做西方传统的西方医学呢是没有在里面的，而是运用一些辅助的方式来缓解病人的不舒服。Dari sini bisa kita lihat bahwa pengobatan barat yang konvensional tidak dimasukkan ke dalam terapi atau pengobatan ini. 那我先跟大家讲一下complementary 在中文叫做辅助疗法。Di dalam complementary ini yang dalam bahasa Mandarin kalau diterjemahkan ke bahasa Indonesia itu artinya terapi pengobatan terapi bantuan. 那辅助疗法呢，它传统医学西方的医学还是有实施在用，它是跟着西方的医学一起并用的。Terapi bantuan atau alternatif ini sebenarnya di pengobatan atau pengobatan konvensional di barat masih tetap digunakan. 那它也被很多个研究去证实它确实是有效，可以改善病人的一些生活品质跟生活的可以改善病人的生活品质及舒适性，而且是安全的。Nah, dari sini kita bisa melihat banyak bukti atau fakta yang menunjukkan kalau pengobatan konvensional atau terapi, pengobatan terapi bantuan ini dapat membantu mengurangi sakit pada pasien dan aman. 那在第二个叫 alternative， 这个就在中文叫做替代疗法，取代性的意思。Dan dalam kedua alternatif di sini kita bisa dalam Mandarin dan saya terjemahkan dalam bahasa Indonesia adalah terapi pengganti atau maksudnya pengobatan lainnya. 所以我们在这个英文字，它有提到它去用 in place of 去替代它，西方的传统医学，也就是不去做，如果以癌症的病人来说，就不去做化疗、开刀。或者放射性治疗等，而只有单纯用一些比较辅助性的疗法去运用它而已。Jadi terapi bantuan ini, pengobatan terapi bantuan ini juga sebagai pengganti dari pengobatan konvensional. Kalau di dalam diaplikasikan dalam penyakit kanker itu biasanya tidak akan di operasi atau lain-lainnya, tetapi menggunakan terapi bantuan. 那现在比较新的呢，有一个叫整合性的健康疗法。
sekarang yang sedang menjadi maksudnya modern atau menjadi pengobatan perawatan yang sedang dilakukan adalah perawatan kesehatan terintegrasi. 整合性健康療法它就是把傳統西方的醫學輔助療法以及比較強調用自然的方式讓病人可以獲得到整體性的舒適身體的健康. Pengobatan perawatan kesehatan integrasi ini maksudnya adalah menggunakan metode tradisional, maksudnya metode konvensional pengobatan barat dan menggunakan metode pengobatan terapi tambahan yang dilakukan secara terorganisasi, terkoordinasi, tujuannya untuk membantu pasien mendapatkan perawatan yang terbaik. 那在台湾目前还是以辅助疗法为最主要的照顾病人的形态为主。 Di Taiwan sekarang ini untuk membantu kondisi jiwa hati pasien masih mengutamakan menggunakan pengobatan kesehatan terapi bantuan. 多数的病人还是觉得，举例来说，如果是一个癌症的病人，他还是会希望有传统的西方的医学来解决处理他的疾病。那如果身体有一些其他的不舒服，再借助的辅助疗法的并用。 Di Taiwan untuk penyakit pasien kanker khususnya masih tetap berharap menggunakan pengobatan konvensional yaitu dengan operasi. Tapi untuk di dalam hal lainnya selain sakit di tubuh, mereka masih membutuhkan adanya terapi bantuan. 那我要跟开始介绍跟大家说辅助疗法有哪一些东西。 Saya ingin membantu menjelaskan di sini, men-sharingkan di sini ada apa sajakah terapi bantuan itu, pengobatan terapi bantuan. 首先就是日常最常见的这个生营养品。 Pertama-tama kita bisa lihat di sini yaitu dengan adanya vitamin atau suplemen. 像一些草本药，然后维他命矿物，综合维他命，那还有益生菌，这些都是许多人会想要去吃的。 Kebanyakan kita menggunakan contohnya herbs, vitamin dan mineral dan juga suplemen makanan sebagai terapi kesehatan tambahan. 台湾也有研究去发现，癌症在台湾癌症的病人，他们最常吃的一些营养品是维生物综合维他命，那还有脯氨酸。脯氨酸，我怕太长，先讲到综合维他命好了。 Nah, di Taiwan ada satu produk natural yang sering dipakai yaitu vitamin dan mineral untuk pengobatan pasien kanker. Nah, 第二个是 glutamate acid, 脯氨酸。那脯氨酸呢，对癌症的病人，他们会觉得可以增强他在治疗过程中可能导致的黏膜破损，可以增强他们的一些黏膜的修复。 Glutamate acid itu bisa juga digunakan di dalam perawatan untuk pasien kanker di Taiwan. Tujuannya untuk membantu setelah mereka melakukan terapi, ada beberapa mungkin sel atau yang rusak dengan adanya glutamate acid ini akan membantu mereka untuk mengurangi sakit gitu. Polysaccharide 这个是属于多糖类的营养品，那这个营养品的功能主要是在增强抵抗力，可以对抗病毒跟细菌。 Polysaccharides ini gunanya untuk membantu menaikkan daya tahan tubuh pasien kanker dan membunuh kuman yang ada dalam tubuhnya. 所以都非常喜欢吃这一类的营养品来增强他的抵抗力，让他的身体能迅速的修复跟强壮。 Jadi di Taiwan, pasien kanker sangat suka sekali menggunakan beberapa
produk kesehatan ini untuk menambah daya tahan tubuh mereka. 那另外一种类型是属于比较是心理跟灵性的照护的部分。 Berikutnya ada terapi dalam untuk keadaan pikiran atau jiwa. 这个心理跟灵性的照护部分呢，它着重在一个个人的信念里。 Ini terapi keadaan pikiran jiwa ini didasarkan pada apa yang dirasakan oleh pasien terapi tadi. 所以我们所想的、所感觉的，事实上也会心里所感受到的，也会影响到我们的身心的健康的状况。 Jadi apa yang dirasakan oleh pasien atau apa yang dirasakan oleh tubuh itu akan berpengaruh dan berpengaruh pada kepada tubuh atau kepada hubungan mempengaruhi hubungan kesehatan mental dan emosional. 所以心灵照护的部分呢，包含了这一些。Jadi untuk terapi pikiran dan jiwa ini terdapat bisa digunakan terdapat beberapa cara yang kita bisa lihat di PPT. 瑜伽、音乐治疗、yoga、音乐治疗、music terapi musik。 然后，这个是整骨治疗 ，chiropractic 和 osteopathy， 放松的冥想 ，meditasi， 艺术治疗 ，juga， terapi untuk seni， 芳香治疗运用精油的方式 ，aromaterapi。 针灸在中国传统很常使用的一种穴道，用针刺在穴道的方法。 Akupuntur yang dipakai di Taiwan atau di China ini dengan menggunakan jarum akupuntur. 那运用按摩的放松技巧。 Teknik relasi seperti teknik pijat atau pernafasan lainnya. 那还有太极气功，这个也都是比较是中国。 台湾传统的一些运用气的方式，来让身体得到一个身心舒适。 Yang seperti juga Tai Chi atau ilmu dalam yang biasa digunakan di China atau di Taiwan untuk mengancarkan peredaran darah dalam tubuh. 那在西方比较常见就是他们会吃植物的草本药，那中。 在亚中国台湾这边就会比较会吃中药的部分。 Dan kalau di barat menggunakan herbal obat-obat herbal atau vitamin herbal dan di sana menggunakan jamu tradisional Tiongkok atau jamu China jamu rumput-rumputan. 那这一些辅助疗法，研究证明是经过一些临床试验，确实是有效的，可以改善这一些病人的不舒服。 Dari semua yang saya sebutkan di atas terapi bantuan ini sangat-sangat dapat membantu pasien mengurangi rasa sakitnya dan mengurangi rasa tidak nyamannya dalam tubuh mereka. 我们在这个里面有看到，第一个像针灸，它可以缓解病人，利用针刺穴道的方式，可以让病人恶心呕吐，可以获得很大的改善。 Dari sini kita bisa melihat bahwa beberapa yang tadi saya sebutkan yaitu akupuntur dapat mengurangi mual dan muntah, misalnya akibat kemoterapi dan dapat meningkatkan kehidupan, kualitas hidup. 那运用芳香治疗，这个精油的芬芳的香味，可以让病人的睡眠品质获得较深的睡较好的睡眠。 Dan untuk aromaterapi dapat meningkatkan kualitas tidur dan kualitas hidup pasien. 像艺术的治疗、音乐的治疗或者冥想的方式，都可以让病人减少那个焦虑跟压力感。 Terapi seni atau terapi musik dapat mengurangi kecemasan dan stres, mengurangi kelelahan dan membantu mengekspresikan emosi daripada pasien. 那支持团体也非常的重要，它可以帮助，它可以减少病人焦虑，而且减少那个情绪的忧郁。
Untuk terapi konseling juga sangat penting sekali, bisa membantu mengurangi atau membatasi, mengatasi kesusahan, kecemasan, dan depresi. Nah, 按摩, 刚刚讲的 按摩, 气功, 或者太极, 这一些都是, 还有瑜伽, 都是可以缓解焦虑跟压力的感受。 Yang tadi kita sebutkan seperti pijat, qigong, ilmu tenaga dalam daripada teknologi apa maksud ilmu tenaga dalam China, yoga itu dapat mengurangi kecemasan atau depresi pada pasien. 所以以上的这一些都是可以改善一些辅助的方式，可以让病人是获得比较身心舒适的方法。 Jadi cara-cara di atas, terapi di atas itu sangat membantu pasien meningkatkan kualitas hidupnya dan mengurangi rasa sakit dalam tubuhnya dan membuat pasien lebih nyaman. Nah, 接下来我要跟大家介绍在我们张基的安宁照护怎么运用在我们运用辅助疗法在我们的病人身上。 Selanjutnya kita akan menjelaskan aplikasinya. Bagaimana kami mengaplikasikan teknik-teknik tersebut, teknik terapi tersebut di dalam kami melayani pasien. 首先我先介绍我们张基的首先创立的是这个安宁居家的团队在1993年的时候。 Pertama-tama saya akan menjelaskan mengenai tim hospice kami yang didirikan pada tahun 1993. 是由我们这一位澳洲籍的医师带领我们台湾张基的团队一起去家里探视癌症末期的病人。 Tim hospice kami atau tim terapi ketenangan jiwa kami ini didirikan pada tahun 1993 di bawah kepemimpinan seorang dokter dari Australia. 我们也是台湾第一个安宁居家的团队。 Dan kami juga merupakan rumah sakit pertama yang mendirikan tim hospice atau tim perawatan ketenangan jiwa di Taiwan. Kemudian akhirnya beberapa tahun kemudian banyak rumah sakit lainnya juga mengikuti perjalanan kami dan banyak mereka mengirimkan perawat mereka untuk datang ke tempat kami ke rumah sakit kami untuk belajar bagaimana menjalankan perawatan terapi ketenangan jiwa atau terapi hospice ini. Nah, 在2001年的时候，我们创立了安宁病房。这个照片就是我们安宁病房的环境的一角落。 Pada tahun 2001 kami mendirikan bangsal untuk melayani untuk tim hospice kami ini. 之后也创立了安宁共同照护，就是 Share Care Team 的团队，在2004年。 Dan pada tahun 2004 pelayanan terapi khusus atau ketenangan jiwa dibuka secara umum, maksudnya secara bersama. 安宁共同照护的团队重点是在于把具有安宁护理师的经验的人员在每一个病房来提供照护，而不只有局限在安宁病房。 Tim perawatan, maksudnya tim perawatan ini dibentuk untuk membantu perawat-perawat lain supaya dapat mengerti bagaimana menjalani perawatan terapi ketenangan jiwa ini. Tidak hanya untuk para penyakit atau bangsal di dalam tim perawat di dalam terapi ketenangan jiwa, tetapi juga untuk bangsal-bangsal lainnya. Nah, 这几年比较推动的，整个全世界在推动的就是 ACP 预立医疗自主计划。那我们也是在2016年是全台湾第一个创立 ACP 的门诊的医院。 Pada tahun 2016 ini kami merupakan rumah sakit pertama yang melakukan klinik apa rawat jalan di Taiwan untuk ACP ini. Nah, 所以在张基的安宁照护里，不只提供癌症的病人，也包括照顾
八大肺癌的一些肺癌类的末期病人。 Selain menjaga orang-orang berpenyakit kanker di dalam rumah sakit kami ini, khususnya di Bangsal terapi ketenangan jiwa ini juga melayani penyakit-penyakit lainnya yang bukan penyakit kanker yang sudah hampir mendekati ajalnya atau sudah mendekati terminal. 这张照片是我们在每一年度会有一次去邀请已经过世的病人的家属来一起来参加我们追思的家人的活动。 Di dalam foto kita bisa melihat ini adalah keluarga-keluarga yang di mana ditinggal sama pasien-pasien yang sudah meninggal. Setiap tahunnya kita bisa akan mengundang mereka untuk sama-sama datang ke rumah sakit mengingat kembali, merenungkan kembali pasien-pasien atau keluarga mereka yang telah meninggalkan mereka. 病人过世之后，我们跟他的关系没有因此断了。 Saat pasien yang kami jaga atau keluarga mereka tersebut meninggal, bukan tidak sejak pasien itu meninggal berarti kami putus hubungan dengan keluarga mereka, tetapi kami membangun hubungan yang lebih baik dengan keluarga mereka. 我们会特别去注重家属的在至亲的家人离开之后，他们的生活的状况，然后悲伤的状况，来适当的做一些辅导。 Kami sangat mementingkan sekali hubungan dengan keluarga pasien karena kami sangat mementingkan bagaimana kehidupan keluarga pasien, keadaan kondisi keluarga pasien setelah ditinggalkan sama pasien yang meninggal atau keluarganya. Nah,我们张基安宁照护里面也获得国家的一些品质认证。 Kami juga mendapatkan beberapa sertifikat dari pemerintah untuk dalam penghargaan ini dalam perawatan hospis ini. Dan kami juga mendapatkan kreditasi rumah sakit pelatihan untuk dokter dan perawat. 那也获得民间健康杂志。 前顶尖的医疗照护团队。 Dan kami juga mendapatkan mendapatkan kepastian juga dari majalah-majalah di Taiwan, termasuk suatu tim rumah sakit yang melayani hospis di Taiwan. 那因为COVID-19 的关系，没有机会大家来看到我们的环境，所以拍一些照片让大家看一下我们张基安宁病房的环境。 Dikarenakan ada COVID ya, jadi nggak bisa datang ke Taiwan untuk melihat langsung kondisi keadaan rumah sakit kami dalam pelayanan hospis di sini, maka saya membagikannya melalui foto beberapa foto. 这个单因论就是病人要临终之前，我们会把病人移过来这一边做一些。 临终的一些祝福。 Ini adalah ruang duka yang dimana pada saat pasien sudah hampir menemui ajalnya, kami akan membawa pasien ke sini untuk didoakan. 那依照病人的宗教信仰不同，会摆上适当的一些宗教的物品。 Tergantung daripada agama dari pasien, maka kami akan memasang maksudnya karakter-karakter yang sesuai dengan agama daripada pasien. Kami juga ada ruang bermain yang digunakan yang diberikan untuk anak-anak. Karena penyakit kanker ini semakin menyerang anak-anak yang maksudnya umur usia yang lebih muda, jadi banyak orang yang terkena penyakit kanker itu anak-anaknya masih kecil sekali. Jadi kami akan membawa pasien penyakit tersebut untuk dibawa ke ruangan bermain ini untuk dia bisa bermain dengan anaknya.
那也有会谈室、祷告室、义工办公室。 Ada ruang ruang berdialog, ruang berdoa, ruang relawan. 艺术治疗室。 Dan juga ada ruang ruang seni, terapi seni. 在有一个花园。 Dan kami juga ada taman di ruangan kami ini. 病人住院中，有时候也会去花园走一走，就好像回到自己家里附近的小小田野。 Saat pasien tinggal di rumah sakit, kalau dia merasakan kebosanan, dia bisa berjalan-jalan di taman untuk mengurangi kerinduan dia terhadap rumahnya. 那我要跟开始跟大家介绍在我们张基安宁照护的一些实际案例怎么运用在病人身上。 Saya akan menjelaskan aplikasinya langsung, bagaimana kami menggunakan ini di dalam pasien kami. 首先艺术治疗重点是在于借由绘画画画的过程当中或者是涂鸦的过程当中让病人表达他的感受。 Terapi seni yaitu tujuannya di sini untuk memberikan pasien bisa mengekspresikan emosinya pada saat menjalankan terapi seni. 它的重点是在于在创作的过程当中而不是在于它的结果。 是画得好还是画得不好？ Pentingnya di sini adalah untuk kita akan melihat proses dalam karya seninya, bukan pada hasilnya. 所以这种艺术有很多形态，包括画画啦，然后拼贴啊、雕塑啊，这一些都是属于艺术创作的艺术创作。 Banyak sekali ya, mengenai lukisan atau patung, karya digital dan macam-macam. Semuanya yang berhubungan dengan terapi seni dapat kita gunakan. 所以像刚刚我前面有看到的那一间艺术治疗室里面摆了这么多的东西，都可以让病人或者是家属可以自由的去取用他想要怎么去创作这样的过程。 Seperti foto yang sebelumnya di dalam ruangan seni kami itu terdapat banyak alat-alat atau bahan-bahan yang bisa digunakan oleh pasien untuk mengekspresikan perasaan mereka melalui seni. Nah, kita lihat di sini gambar ini adalah dokter Aning Jujia Hulisi. Nah, dia di rumah ketika mengajar pasien untuk melakukan karya seni. Bisa dilihat dari foto sebelah kiri itu ada seorang perawat terapi kami. Dia membantu atau datang ke rumah komunitas seorang nenek, membantu nenek itu melakukan terapi, mengajak nenek itu menggambarkan seni. Nah, di sini ada dua gambar. Ini adalah ama sendiri menggambar. Dari foto bisa dilihat ada dua tangan, ini adalah tangan daripada nenek tersebut. Nah, anda bisa lihat di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 anak. Terdapat juga 8 anak-anak kecil di dalam fotonya, di dalam gambar tersebut. 这八个小孩是阿嬷的小孩，那阿嬷在画画当中去说的，她怎么用她的这两只手的努力工作，怎么去抚养这些孩子长大成人。 Dan di dalam gambar tersebut 8 anak itu adalah anak daripada nenek tersebut, dan dia menggambarkan anak-anaknya di kedua tangannya ini, jadi dia mau menjelaskan kalau dia bagaimana dia mendidik anak bekerja keras untuk kedelapan anaknya ini. 他在这个画画的过程当中呢，把自己开始找回来了。 Dari melalui kegiatan atau proses menggambar ini, nenek ini menemukan kembali dirinya sendiri. 他发现原来他的生命中有这么的美好。 Dia menemukan kalau di dalam kehidupannya itu ada sesuatu yang indah. 虽然舍不得要跟孩子离开，但是是充满的感恩。 Walaupun dia harus terpisah, nggak lama lagi harus terpisah dengan anak-anaknya, tapi dia hatinya merasakan satu terima kasih. 而且也会去跟他的孩子分享在过去的一个，也会跟孩子分享这个。 画画当中的生活点滴， dan dia mulai bisa memberikan atau meng-share dengan anak-anaknya tentang
kondisi saat dia melanjut menggambar. 对，病人本来其实都一直很大，我们之前去看他都很累，躺在床上，但是在这一次的画画过程当中，他充满的精神，甚至坐起来愿意来跟我们拍照分享。 Setiap kami perawat kami datang ke rumahnya, dia selalu terbaring di tempat tidurnya. Tetapi pada saat kami melakukan terapi menggambar, dia bersedia untuk duduk, mempunyai tenaga ekstra untuk duduk dan menggambar dan berfoto dengan kami. 确实，研究也证据显示，它确实是可以很有效的改善病人疲惫的感觉。 Bukti mengatakan hasil uji klinis menunjukkan bahwa terapi ini membantu mengatasi gejala kelelahan daripada pasien. 那第二个是会谈，智商。 Kedua adalah mengenai konseling psikologis. 那大家在这个照片有看到，这个是我们的心理师，这是我们的病人。 Di gambar kita bisa melihat sebelah kanan itu adalah pasien kami, sebelah kiri adalah dokter psikolog kami. 心理师会在病人去讨论他一些想法，那可能是他好的情绪，也有可能是他不好困扰的情绪。 Psikolog akan bertanya kepada pasien mengenai apa yang dirasakan, mungkin perasaan baik atau perasaan buruk. 其实很多癌症的病人在知道自己是末期的时候，情绪大部分都是很愤怒的。 Sebenarnya sebanyakkan pasien penyakit kanker, pada saat dia mengetahui kalau penyakit kankernya itu merupakan stadium akhir, perasaannya itu akan sangat jengkel atau kesal atau marah. 在这愤怒的底下，其实是很多的失落感，他即将跟很多东西要说离开了。 Sebenarnya dalam perasaan marah ini ada satu perasaan yang sedih mendalam karena dia harus berpisah dengan banyak hal. 所以我们有心理师的帮助，可以让病人把这负向的情绪的感受跟想法说出来。 Jadi dengan adanya bantuan dari psikiater ini akan membantu pasien untuk mengutarakan semua perasaan dia. 心理师的重点，他在强化病人内在自我的力量。 Tujuan konseling ini psikiater membantu pasien menguatkan perasaan di dalam hatinya. 让病人在面对一些困难的时候呢，他可以用自己的力量去解决。 Jadi pada saat pasien menghadapi masalah yang dihadapi, dia bisa dengan kekuatannya sendiri menanganinya. 所以，通常病人通常在一开始接触到心理师的时候，第一个反应通常都是拒绝的。 Jadi biasanya dalam kami menangani di lapangan pada saat pasien bertemu dengan psikiater, dokter psikiater dia akan mempunyai satu penolakan terhadap dokter. 然后，带经由多次的会谈，强化病人内心的力量的时候，就像这张图片一样，病人这个病人刚开始入院的时候，其实都不太理我们，可是，在最后，他愿意走出病房外来跟我们做一些互动。 Tapi dengan berjalannya waktu, pasien-pasien akan mulai menerima para dokter psikolog. Dan seperti dalam foto, pasien tersebut awalnya pada waktu dia masuk ke rumah sakit, dia tidak suka berbicara dan berdiam diri. Tapi dengan aktifnya kami melayani pasien ini, kemudian dia mulai mau keluar dari ruangannya dan mulai berkomunikasi dengan kami. Nah, 第三种方式呢，我们在张继安你会常做的就是利用放松跟冥想的方法。 Dan berikutnya kami juga bisa menggunakan terapi relaksasi dan meditasi. 是运用呼吸跟放松肌肉的方式，让病人的身心灵是得到一个安静感。 Yaitu menggunakan nafas dan untuk membuat santai otot-otot tubuh sehingga pasien mendapatkan ketenangan. 这确实是可以减少病人的焦虑跟忧郁感，而且身体会感到放松。
ini sangat-sangat sekali membantu pasien mengurangi depresi dan membuat tubuhnya lebih santai, lebih ringan. 而且有时候我们不会只用在病人身上，也会用在家属身上，因为家属其实他们常常照顾病人是身心俱疲。 Kami bukan hanya melakukannya terapi ini kepada pasien, tapi juga melakukan terapi ini kepada keluarga pasien. Karena keluarga pasien juga sangat lelah, sangat depresi saat menjaga pasien. 那在这一个粉红色的纸张，这是一个感谢，感谢的卡，是一个家属写给我们的一个感谢。那，嗯。 Dari foto di samping kanan bawah yang merah ini, kita bisa lihat ini surat ucapan terima kasih daripada keluarga kepada kami. Saya tahu ini urutnya agak kecil dan Mandarin, jadi mungkin nggak bisa dimengerti. Tapi dan mengapa juga saya mengeluarkan surat ini kepada murid-murid semua? Karena ini adalah surat yang sangat banyak, jadi mungkin nggak bisa dimengerti. Surat ucapan terima kasih sering kami dapatkan, tetapi kenapa saya memilih surat yang ini? Karena dalam satu kertas lembar A4 ini ada ucapan terima kasih itu berisi yang ditujukan kepada salah satu perawat di rumah sakit kami. Dan di dalam surat ini nama perawat itu disebutkan 11 kali. 我在安宁工作17年，我没有收过一张卡片，一个 同一个护理师写到11次的名字，代表这家属是非常的感谢跟感动。 Selama saya bekerja di rumah sakit ini selama 17 tahun, saya belum pernah melihat surat ucapan terima kasih kepada salah satu perawat di mana di dalam suratnya itu dituliskan namanya sebanyak 11 kali. Dari sini bisa dinyatakan bahwa keluarga sangat-sangat berterima kasih dan sangat-sangat atas bantuan yang diberikan perawat itu pada keluarga ini. 那他为什么特别写这一张？主要是因为这个护理师发现说，家属他的照顾上的压力，那精神很紧绷，所以呢，他除了把这个放松的技巧运用在病人身上，也运用在家属身上，家属因此感到非常的感谢。 Jadi mengapa keluarga ini sangat berterima kasih? Jadi pada saat perawat ini melayani pasien, dia menemukan melihat bahwa keluarga pasien juga sangat-sangat depresi dan perawat ini menggunakan terapi relaksasi dan meditasi membantu keluarga pasien mendapatkan ketenangan jiwa dan keringanan dalam tubuhnya. Nah, 另外一种就是灵性的照护的部分. Berikutnya selain meditasi, kita juga ada praktek spiritual. 灵性这个字眼是非常独特的概念，那它很多都会宗教是它其中的一小部分。Praktek spiritual ini adalah konsep yang sangat pribadi atau privasi sekali, dan agama merupakan salah satu bagian dari praktek spiritual ini. 那灵性其实不只有宗教的部分，它其实主要是个人的。 个人的对宇宙的想法。 Selain agama, praktek spiritual juga ada pandangan seseorang terhadap ilmu terhadap natural, terhadap keadaan alam. 这种想法就是我是谁，我为何存在在这里？那我对于我存在的价值是什么？ Kadang pemikiran pribadi itu berupa siapakah saya ini, di manakah saya, mengapa saya ada di sini, apakah harga artinya saya berada di sini. 对于很多末期的病人，他们非常需要渴望去寻求他自己在这个生命即将结束的时候，他的生命意义在于哪里。Kebanyakan kepada orang yang
berpenyakit sudah pada stadium akhir, mereka akan bertanya seperti ini, dan apakah arti hidup mereka di akhir-akhir ini. 所以在我们张基的安宁团队里面有宗教，有，因为我们是基督教院，所以我们有宗教师、有关怀师跟牧师会到病室每天做一些祝福的祷告。 Jadi kami karena kami ada sekolah rumah sakit Kristen, jadi kami ada praktek spiritual kami, kami lakukan secara Kristen, jadi ada pendeta atau pastor guru akan datang kepada setiap bangsal-bangsal di pasien untuk memberikan doa kepada mereka. Nah, 病人在生命中觉得他有需要完成的心愿，那也会在这个 在我们的病房里面举办一个婚礼。 Dan juga misalnya kalau pasien tersebut berharap untuk melihat anaknya menikah sebelum meninggal, menemui ajalnya, maka kami juga bisa mengadakan upacara pernikahan di dalam kamar atau di dalam bangsal kami. 那像这个也是受洗的。好，那像这个呢是病人的。 画，这病人是这个阿嬷，她的画画在我们的病房展出来做一个小小的一个艺术的展览。 Kami juga bisa memberikan contohnya ama nenek ini ya, dia menggambarkan gambarnya dalam terapi seni dan kami memberikan gelar gelar pameran gambar daripada nenek ini di dalam ruangan atau rumah sakit kami. 右边这一张图呢，这个是中国的传统乐器叫二胡，它是一个弦乐器，只有两根弦的乐器。Di sebelah kanan ada gambar satu alat musik namanya erhu atau bisa disebut biola erhu yang dimana hanya terdapat dua senar di dalamnya, merupakan alat musik tradisional China atau Taiwan. 那几乎已经快失传了，会的人是越来越少了。那这个病人就是现在台湾算仅存几位的会弹奏的这个二胡大师。 Orang yang bisa memainkan alat musik ini semakin sedikit, dan di Taiwan khususnya pasien tersebut, pasien ini yang terdapat di gambar tersebut adalah hanya tinggal beberapa orang saja di Taiwan yang bisa memainkan musik alat musik tersebut. 因为他是口腔癌的癌症的病人，所以身体外观的改变也让他越来越少去碰二胡。那住在我们病房的时候，常常看得到他情绪是很忧郁的。 Karena dia adalah kanker mulut, maka banyak perubahan di dalam tubuhnya. Jadi dia tidak lagi bermain alat musik ini. Pada saat dia masuk ke dalam rumah sakit kami, dia mengalami depresi yang sangat dalam. 那我们的整个医疗团队，包含心理师、关怀师，来让他发现生命的意义的时候，他后来愿意走到我们的护理站的大厅，然后演奏二胡给我们全部的人听，那也获得很多的赞赏。 Karena bantuan dari tim kami, maka di mana tim kami terdapat psikiater, terdapat perawat, dokter, bantu dia menemukan arti pada hidupnya itu, maka dia mulai menganggap hidupnya ini sangat berarti. Di akhir-akhir hidupnya ini dia mulai memainkan kembali alat musik tersebut, dan dia memainkan alat musik tersebut di dalam rumah sakit kami untuk diperagakan, diperdengarkan kepada kami. Nah, 针灸的部分呢，就是一直针穿到我们所说的一个经络，经络就是英文叫 meridian，它是有具有能，在中国传统它是具有能量的一个通道，可以刺激一些能量，那病人的身体的抵抗力跟情绪都可以获得一些增长跟舒服的感觉。 Berikutnya kita akan membahas mengenai akupuntur. Akupuntur adalah suatu ilmu kedokteran tradisional di China yang sangat-sangat dahsyat kekuatannya, yang dimana jarum itu ditusukkan di dalam tubuh, di dalam titik-titik di dalam tubuh itu memberikan membantu mempelancar peredaran darah, memberikan salah satu tenaga dalam seperti itu di dalam tubuh pasien.
虽然它可以减少一些焦虑跟疲惫的感觉跟疼痛。Dan juga karena membantu melancarkan peredaran dalam darah, maka juga akan membantu pasien juga mengurangi rasa stres, depresi, dan sakit. 那在中医里面，一开始医生会先进行把脉。Pertama, pasien akan mendeteksi detak di dalam detak nadinya. 那评估之后，如果觉得需要针灸，就会在施行针灸的方法。这个就是针。Nah, kalau memang dibutuhkan, maka dokter akan melakukan praktek akupuntur. 那身体上总共有361个穴道，dalam tubuh terdapat 361 titik-titik yang boleh atau bisa untuk melakukan praktek akupuntur. 那在我们安宁张基的安宁病房里面，很常使用针对病人腹胀、便秘或疼痛来运用针灸的方式缓解。Di dalam bangsal kami, kami banyak lebih banyak menggunakan akupuntur untuk penyakit misalnya kembung atau perut sakit atau misalnya sakit badan yang akan terasa sakit, kami banyak menggunakan teknik akupuntur, terapi akupuntur. 我可以问一下，有针灸吗？有，现在有了。现在有了。有了哦，嗯。那接下来呢？医师就会，中医师就会开一些中药处方。Berikutnya, dokter, dokter akan membukakan resep obat herbal Chinese. 那中药处方这一些，它的重点就是。在中国会强调的阴阳和谐的平衡。Di dalam obat herbal, kami di sini lebih mengutamakan yang bisa, yang kami bilang, apa namanya? Ya, let's know, 正负性的和谐，就是阳阴的感觉。Keharmonisan antara yin dan yang. 嗯，那。接下来是这个芳香疗法，在我们安宁是非常频繁的运用它。Dan berikutnya aromaterapi sangat-sangat sekali kami gunakan di dalam terapi kami. 那有很多不同的不同的那啥不同的不同的不能说口味不同的。不同的不同有很多不同类的精油，那会依照病人喜爱，然后来运用它。Di dalam aromaterapi banyak sekali minyak atau minyak atsiri yang kami gunakan untuk penyakit untuk pasien kami, tergantung kebutuhan pasien tersebut. 那像这个是我们是用在熏香的这个。Yang di gambar sebelah kiri itu untuk aromaterapi ruangan. Nah, 这个我们会运用在按摩的方式。Yang di tengah itu sebelah dari kanan nomor 2 itu untuk pada saat memijat. 所以在借由这个芳香的味道，然后加入按摩，通常会让病人觉得，身心放松，然后也会比较容易入眠。Jadi dengan bantuan minyak asari ini, atsiri ini, maka pasien pada saat dipijat akan merasakan lebih nyaman dan lebih enak. 所以在后面按摩事实上是常常用在各个情况下的。Jadi terapi pijat ini kami gunakan di dalam banyak aspek, maksudnya banyak pasien. 所以在这张照片看，我们连病人在帮病人洗澡的时候也会一起按摩。Jadi pada saat foto di sebelah kiri bisa dilihat pada saat kami membantu pasien mandi pun kami juga bisa menggunakan terapi pijit. 有一些比较特别的是属于淋巴水肿的按摩，我们会有专业的复健科来执行一些复健的淋巴水肿按摩。Kalau misalnya mengalami kebengkakan pada limpa, maka biasanya akan ada pemijat yang profesional di bidangnya.这些按摩确实研究证据是可以减少压力、疼痛、焦虑跟情绪忧郁，甚至到恶心的改善。
bukti klinis menyatakan bahwa pijat sangat membantu pasien untuk mengurangi rasa sakit, rasa kecemasan, dan membantu meningkatkan kualitas tidur. 最后我提到这个动物疗法. Terakhirnya yang menjadi yang sering sekali kami gunakan, yang sangat suka kami gunakan adalah terapi binatang. 目前在台湾的安宁的病房里面，算是比较新的一个辅助疗法. Di Taiwan ini salah satu terapi yang terbaru yang kami gunakan. 这一些狗，它是有被训练过的狗. Dokter-dokter ini adalah dokter yang sudah, maaf, anjing, dokter anjing ini adalah anjing yang sudah dilatih. Taiwan 目前有这个, 也是唯一一个动物辅助治疗协会, 那简称叫台湾狗医师, 狗医师. Di Taiwan, organisasi ini adalah organisasi salah satunya yang menggunakan anjing khususnya untuk membantu terapi, dan kami biasa menyebutnya dokter anjing. 当然不，动物治疗不只限在狗，猫啊、马，国外也有马，都是可以的。 Terapi binatang ini sebenarnya tidak hanya bergantung pada anjing saja, tetapi ada kucing, kalau di barat juga menggunakan kuda, kelinci. 那我们可以看到这个照片，就是我们邀请这个狗医师。 这个是狗的主人是这一个，啊，这个是我们的病人。那把狗医师带来的时候，狗医师会做一些表演，然后跟病人的互动，病人就在当中非常的开心。 Dari foto di tengah bisa melihat ada kakek tua itu adalah pasien kami. Pas saat dokter anjing dibawakan kepada dia, dia mendapatkan kebahagiaan. Maksudnya dia sangat senang sekali. Dan karena dokter itu kan anjing tersebut bisa memberikan satu apa membawakan satu perasaan yang berbeda pada pasien tersebut. 这一张照片可能比较不一定那么清楚，但是这个病人他是戴着一个氧气罩，其实他很喘，他是一个肺癌的病人，很喘，可是他跟这个 动物的互动当中，大概半个小时到一个小时，就蛮依依不舍的。那他在跟动物的互动当中，也讲到他从小时候曾经养狗的一个生命故事。 Bisa dilihat dari foto mungkin tidak jelas ya. Pasiennya adalah pasien penyakit kanker paru-paru. Dia memakai apa alat tandu oksigen. Biasanya dia tidak dapat duduk terlalu lama karena nafasnya tersengah-sengah. Tapi pada saat dokter anjing datang, dia bermain dengan anjing itu paling sedikit 30 menit, mungkin hampir 1 jam dia bermain dengan anjing tersebut. Dan dari proses ini juga dia menceritakan tentang saat-saat di mana dia memelihara anjing. Nah, sebenarnya dokter ini bukan hanya menyembuhkan pasien, tapi juga menyembuhkan pekerja kesehatan. Dokter-dokter ini bukan hanya membantu memberikan mengurangi depresi daripada pasien, tetapi juga membantu para perawat. Perawat-perawat kami di sini juga dalam melakukan pekerjaannya juga di dalam tekanan yang sangat berat, karena pasien yang ditemui adalah pasien-pasien yang akan harus mendekati ajalnya. Jadi sangat-sangat depresi sekali perawat kami. Jadi, kohisi的来临 不止安慰到病人，也安慰到我们所有的医护人员. Jadi adanya terapi binatang, terapi hewan ini, khususnya di sini ada anjing, bukan hanya membantu atau meringankan depresi pasien, tapi juga memberikan meringankan depresi para perawat kami. 那我们张基的安宁照护呢，其实一直秉守的，就像马太福音25章40节它里面所提的。 Sebenarnya kami di sini menjunjung tinggi ayat Alkitab di mana kami ada rumah sakit Kristen seperti yang dalam Matius 25 ayat 40.
他重点就是不论坐在我这些弟兄最小的一件事上，你都是为我而做了。 Artinya apapun yang kamu lakukan, walaupun itu hal yang paling hina, kamu melakukannya untuk aku. 那我们的张基安宁照护，即便病人是不论他贫贵，不论他是身份地位如何，我们都是照最需要病人的照护一样的做。那，不仅关心的病人，也关心的我们的临终的家属。 Jadi kami menjaga pasien itu tergantung daripada apakah dia kaya atau miskin. Kami melakukan sebaiknya untuk melakukan perawatan pada pasien kami. Dan selain menjaga pasien, kami juga memberikan pada keluarganya kekuatan, menemani keluarganya untuk menjalani proses-proses yang harus dijalani. 这张照片是我们也是每一年圣诞节前 也会去关心这一些家属，这些家属也是已经病人已经过世的临终家属，我们会去他家里看看他们过得如何。 Jadi setiap tahun biasanya sebelum Natal kami juga melakukan kunjungan pada seluruh keluarga pasien kami. Kami melihat bagaimana kehidupan mereka selama mereka ditinggalkan sama pasien atau keluarga mereka. Nah, 很谢谢这一次有机会来跟大家分享张基在辅助疗法的运用。terima kasih sekali saya diberikan kesempatan bisa membagikan pengalaman saya di dalam pelayanan hospice ini. 那我去年8月有机会在印尼泗水参加亚太安宁的会议。 Agustus tahun lalu saya punya kesempatan, saya mendapatkan kesempatan ikut berpartisipasi dalam acara meeting Asia Pasifik di Surabaya. 这算是我第二次去印尼。 Ini adalah untuk kedua kalinya saya ke Indonesia. 多数台湾人去印尼大概都是去巴厘岛。 Kebanyakan orang Taiwan ke Indonesia pasti ke Bali. 对，所以第一次算到爪哇岛这个区域，其实非常棒的经验。 Saya pertama kali malah ke Jawa, ke Surabaya. Ini satu pengalaman yang sangat-sangat menyenangkan buat saya. Kemudian saya juga mengikuti kesempatan berpartisipasi dalam acara yang dijalani oleh tim hospice di Indonesia. Dan baru saya tahu di Indonesia terdapat juga ada tim hospice. 当地人有跟我提到说，在印尼的医疗跟交通事实上常是民众最大的考量，也是他们的阻碍。 Teman-teman di sana mengatakan kepada saya kalau untuk di Indonesia biaya rumah sakit yang tinggi dan alat transportasi yang agak susah merepotkan adalah salah satu kendala mereka menuju ke rumah sakit. 那我在这一次参加当中，这个安宁居家的团队里面有医师、护理师，还有志工，那也有一个神职人员。那在这当中，虽然我不太懂印尼话，但是我感受到整个团队对这个病人的用心。 Saya ada kesempatan juga mengikut dalam tim ini mengunjungi salah satu pasien di rumahnya. Di dalamnya tim tersebut terdapat dokter, perawat, relawan, dan ulama. Setelah berakhir dari kunjungan, ulama membawakan doa. Walaupun saya tidak mengerti, tapi saya bisa melihat proses yang dikerjakan oleh para tim itu, mereka melakukannya dengan sepenuh hati. Terima kasih. 那左边是我那几天去印尼吃的东西，我觉得很好吃的，特别把它标记出来给大家分享。Terima kasih untuk waktunya dan di foto ini sebelah kiri khususnya makanan-makanan yang sangat saya sukai di Indonesia. Saya foto dan saya ingat berikutnya saya bisa ke sana bisa menikmatinya lagi. Oke, ada pertanyaan bisa disampaikan diketik ya nanti saya tanyakan ke pembicaranya. Oke, baik. Thank you for the presentation, Nurse Chen.
dan Pak Daud yang sudah membantu translate. Jadi sudah pernah ke Indonesia ya, ternyata sampai dua kali ya, ada pengalaman ya, Nurse Chen ke Indonesia. Baik, kita masih punya waktu sekitar 20 menit. Silakan pada para mahasiswa untuk bertanya ya. Ilmu yang sangat banyak, kemudian presentasi yang sangat menarik ya. Ini berdasarkan pengalaman dan juga teori bagaimana komplementari dan alternatif, termasuk tadi juga bagaimana pelaksanaan ya hospice di CCH begitu. Silakan ada yang bertanya dari mahasiswa, mau langsung atau mau di chat juga boleh. Silakan, ada pertanyaan? Kita masih punya waktu. Mofit, ada pertanyaan Mofit? Panji, Panji, ada pertanyaan? Faris, ada pertanyaan Faris? Oke, mungkin sambil nunggu ya, karena masih ada waktu. Ini saya sangat tertarik juga, karena saya juga mengajar di sini terkait dengan complementary and alternative medicine. So, in our school, I teach also complementary and alternative medicine. So, it's really interesting for me, Nurse Chen. Maybe I just want to ask, saya mau bertanya, tadi di hospice CCH itu kan merawat pasien yang kanker dan tidak kanker gitu ya Pak Daud ya. Nah disebutkan ada 8 kasus ya atau 8 penyakit yang juga ikut dirawat di hospice-nya CCH. Nah mungkin bisa disampaikan apa kriteria atau 8 penyakit itu. Nah biasanya kalau paliatif akhirnya langsung ke kanker begitu. Ini yang pertama. Yang kedua, di Indonesia itu relatif cukup banyak ya karena Muslim juga itu menggunakan alternatif terapi ini, cupping terapi. Kalau nggak salah di Taiwan itu nyebutnya pakuan ya kalau nggak salah. Ya, so, apakah itu juga diaplikasikan di sana ya dan termasuk ke pasien paliatif? Karena kalau tadi saya lihat dari presentasi tidak ada begitu. Nah, padahal setahu saya juga familiar juga ya di Taiwan atau di China terkait dengan pakuan ini. Ya, itu dari saya Pak Daud yang bisa disampaikan. Oh ya, oke, saya sampaikan ya sebentar. Ya.我们所说的那个八大肺癌的疾病的病人呢，在台湾比较针对的就是失智严重失智的病人，大脑变质的病人。dari yang tadi pertanyaan pertama ya Pak Lenny ya. Selain dari Pak kanker ada yang delapan yang disebutkan itu pertama adalah yang pasien yang hilang ingatan atau maksudnya tidak bisa gimana? Jadi nggak ngerti kan kondisi hidupnya lagi, nggak ngerti kondisi dirinya lagi. Nah, ada kan jantung, sen jantung, fei jantung, ini mo qi de bing ren. Ada juga kanker sebentar ya Pak ya. Okay.
三页。 13页吗？ 对， 13页。 Misalnya pasien-pasien yang selain penyakit kanker di atas juga ada penyakit neuron motorik pada stadium akhir, penderita psikosis organik pada usia lanjut dan usia dini, pasien dengan kerusakan otak, gagal ginjal, gagal jantung, pasien obstruksi jalan nafas kronis, pasien dengan penderita penyakit hati kronis dan sirosis, dan penderita paru-paru lainnya, gagal ginjal akut, dan maupun gagal ginjal kronis. Nah, 这些八大的疾病的病人呢，其实跟癌症末期的病人到末期症状其实都差不多，所以。 Penyakit-penyakit ini pada akhirnya kalau sudah sampai ke stadium akhir atau terminal itu kondisinya itu mirip dengan pasien kanker stadium akhir. Jadi caranya ini terapinya itu sebenarnya sama dengan penyakit kanker stadium akhir. 那就像动物治疗现在很多也不只有用在 癌症的病人，用在失智老人的病人或者自闭症的儿童也都有在使用。 Terapi khususnya terapi yang terbaru ini terapi binatang ini ya di kami digunakan juga pada anak-anak yang tertutup, maksudnya yang tidak bisa banyak bicara, yang punya pemikiran sendiri seperti anak seperti itu, dan juga pada orang-orang tua yang sudah hilang ingatan, maksudnya sudah lupa dengan dirinya siapa, itu kami menggunakan terapi hewan ini. Nah, 第二个问题，拔罐呢，在台湾也有在做。 Di pertanyaan kedua untuk pakuan itu atau apa kop ya, di Taiwan juga banyak digunakan. Nah, 一样是由中医师执行的，所以像我刚刚前面讲的，医师有先把脉，那评估症状之后来决定他要针灸还是要拔罐，那都有医师中医师来执行。 Jadi seperti tadi sebelum saya sudah jelaskan, dokter akan mendeteksi melalui denyut nadi, kemudian dokter itu akan menentukan apakah pakai akupuntur, kalau cocok akupuntur pakai akupuntur, kalau tidak cocok mereka pakai pakuan gitu. Jadi akan dipilih terapi yang cocok buat pasien. Pakuan jadi tetap digunakan di Taiwan juga. Ada lainnya? Ya, masih ada 3 pertanyaan Pak. Saya baca. Pak Adol juga bisa ya. Jadi yang pertama ada 3 pertanyaan. Yang pertama ini mungkin agak mirip tadi sudah sedikit terjawab. Jadi apakah kan banyak sekali tadi ya terapi? Apakah semuanya diterapkan pada pasien atau tergantung kondisi? Kemudian lalu apakah ada tahap pemberian terapi kepada pasien? Ya. Maaf, yang pertama tadi apa, Pak? Maaf. Oh ya, ini apakah tadi semua terapi diterapkan kepada pasien atau tergantung kondisinya, Pak Daud? Kemudian apakah ada tahap-tahap pemberian terapinya begitu? Oke, sebentar, Pak ya. Ya. SOP 应该，它是针对选择这一件事情来做 SOP， 还是说做这件技术有没有 SOP？ 对，就是有没有它的。 你是说，假如我今天选择动物治疗吗？哦 ，OK， 好，那我知道，就是每一个辅助疗法呢，它有它的需要执行的一些方式，那这些方式呢？
他没有说一定是一，接下来或二，再三，再四，但是他有一个通则，有一个准则说，要做哪一些部分这样。 Dari setiap terapi yang dipilih itu kita jawab yang pertanyaan yang kedua dulu Pak ya. Oh ya, oke. Okay. Setiap terapi itu yang dipilih itu tidak ada SOP khusus, maksudnya harus 1, 2, 3. Tapi bisa aja 1, 5, 4, 3 gitu loh. Ada bisa dilakukan maksudnya tidak usah teratur, tersusun. Tapi tujuannya yaitu supaya pasien itu mendapatkan satu keringanan, karena kan pasiennya sakit berat, dia mendapatkan keringanan atau bisa lebih baik dari situasi sebelumnya begitu. Itu tujuannya. 然后不是每一个病人所有的辅治疗都会做一回，是依照病人的症状，然后选择合适他的。 那也要病人喜欢的。举例来说，像芳香疗法，有一些在台湾有一些男性病人是不太喜欢精油这一类的东西，反而用了，他反而会增加他的厌恶不舒服。那我们就不会选择。 Untuk pemilihan terapi itu tentunya tergantung pada kondisi pasien dan kesukaan para pasien. Contohnya di Taiwan, kondisi pasien ini cocok untuk terapi. Untuk pakai aromaterapi, tetapi si pasien tidak suka dengan bau bunga-bunga atau terapi seperti itu, maka kita tidak akan pilih. Jadi ada komunikasi antara perawat yang melakukan terapi dengan pasien, apakah dia suka dengan terapi seperti ini. 像我知道，好像我那一次去印尼人，好像大家有喷香水的习惯，对不对？男生女生都会喷，对。可是在台湾，男生很少。 所以大家对那个香气的反应是比较不喜欢的。 Nah, mungkin di Indonesia, kuliah ke Indonesia kebanyakan orang kita kan suka yang wangi-wangi. Ya, misalnya wangi-wangi bunga, aromaterapi atau apa. Tapi kalau di Taiwan, khususnya yang pria tidak suka yang wangi-wangi seperti itu. Oke. Berarti tadi sudah ikut menjawab yang pertanyaan kedua Pak ya, jadi tidak terjadwal secara khusus. Iya, betul. Disesuaikan dengan disarankan, tapi kalau tidak suka pun kemudian bisa tidak dilakukan gitu ya. Oke, terapinya tadi, oke. Okay. Nah ini mungkin ada yang terselip tadi pertanyaan kedua. Untuk porsinya apakah memang dia sama besar dan konvensional atau tadi memang melengkapi saja Pak Daud untuk terapi alternatif ini? ，他是一定要去做，还是说，就是说他不是有，他有他自己要去治疗的一个西方的方式，那你治疗法是帮助他，对，对吧？那是要一定要做，还是说，不用做，还是说，必须要去做，这边可以，我的意思。 可以说啊，不要做也可以。我懂他问的意思。在台湾，多数的病人在一开始发现癌症的时候，辅助疗法不是他们优先选择。Di Taiwan waktu mereka pasien khususnya tahu kalau mereka menderita kanker, terapi tambahan ini mereka tidak akan pilih gitulah. 那通常是到治疗中后期后，那有一些药物没办法改善他的症状，例如疼痛、失眠这些，即便有使用的一些镇定剂啊或者止痛药，但是效果不好的时候，这个时候辅助疗法就会运用在这个病人身上，家属或病人会想说，不然吃了药都没效果，不然再试看看其他的，有没有一些帮助？ Jadi kalau saat sudah mencapai misalnya tahap pengobatan di tengah-tengah, saat obat sudah tidak membantu lagi, biasanya pasien akan mencoba gitu loh. Kan tentu obat sudah nggak bisa lagi, jadi lebih baik kita coba aja terapi tambahan ini. Jadi biasanya pada akhirnya pasien tentu sangat menyukai terapi ini. Oke. Berarti tadi ya di pertengahan gitu, kemudian dua-duanya jalan konvensional sama alternatif gitu ya Pak? Iya, betul. Ya. Betul. Oke. Okay. Baik, pertanyaan yang terakhir.
penerimaan terhadap komplementari terapi. Ini sejauh mana pasien di Chahua percaya tentang terapi komplementer, karena di era modern di Indonesia juga tidak semua ya begitu untuk efektivitas dari terapi komplementer. Nah, bagaimana dengan pasien-pasien di CCH gitu, Pak? Oke, ya, sebentar, Pak ya. Ya.但是也是一样，多数的人都会以西方的医学为主，对他们而言辅助疗法就是多一个东西试看看，多一个东西试看看，有效就有效，因为它没有伤害，没有伤害就有效就有效，没效也没关系，闻香味啊，看有动物啊或者按摩啊，它事实上没有伤害的，所以病人接受度就觉得OK， 他跟我一开始前面讲的那个替代疗法不一样，替代就是我完全不做西医，我完全只做一些其他类的辅助方式，但是辅助疗法是我辅助加西医，所以他们会觉得哎也没差，因为西医该做的该治疗的也都有在做。Kalau di Taiwan, seperti di awalnya dikatakan, mereka tentu lebih percaya pada pengobatan modern. Modern. Ya. Nah, tetapi pada saat berjalannya waktu, mereka merasakan tubuhnya kembali ke tadi gitu. Tengah-tengah mereka akan lebih memilih, maksudnya bukan lebih memilih untuk menambahkan terapi komplementer ini, supaya untuk menambahkan apa mereka lebih nyaman, lebih enak gitu. Kan apa akhirnya juga tidak ada samping ya kan terapi-terapi ini gitu loh. Malah cukup membantu sekali buat mereka. Jadi di Taiwan awalnya tidak, tapi kebanyakan pasien awalnya tidak, tapi mendekati setelah berjalan proses mereka hampir semua memilih untuk ditambahkan terapi. Ditambahkan ini. Begitu ya. Ya. Berarti memang ini ya mencari alternatif gitu ya setelah berusaha dengan yang konvensional. Ya, kemudian tidak ada perbaikan, kemudian dengan ini bisa memilih untuk bisa ditambahkan gitu ya. Ya, betul. Baik, saya rasa demikian Pak Daud, sudah cukup 3 pertanyaan, tadi ada juga tambahan dari saya. Waktu kita sudah ya hampir jam 11. Ada lagi mau ditambahkan oleh Nurse Chen atau langsung kita tutup Pak Daud? 明白吧 yeah. 他说问题已经就是可以了、oh, okay. 然后有的一些你要增加给他们的吗、要跟他们讲的吗有一些什么还要跟他们加讲的是提醒的然后是说、没有OK baik terima kasih banyak thank you very much sesie thank you presentation sangat bermanfaat ya dan juga memberikan banyak pengetahuan kepada kita. Oke, rekan-rekan mahasiswa demikian kuliah tamu kita pada kesempatan siang hari ini. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atau ada kekurangan. Kita cukupkan dengan bacaan hamdalah dan doa penutup majelis. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Terima kasih Pak Daud. Thank you Nurse Chen. Thank you Cecia. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Cecia Tachia.